Your people, this is the coolest minister on the street to Minister Magwinya, East Stellenbosch, nil, Kaizer Chiefs, nil, East Stellenbosch. Say to the next round. Brian became visual. I came on of man. I both teams is two high and money because the business will never leave. Because I shot on target, I was in the equivalent. I keep this missing best strong penalty. Best ball and then go to and they are last. Seven back. I could be tested a cool. I know. So I saw you at this Mugele League in Are you happy with the team Yako and performance? I performance I go happy cool. But suppose we don't be this. Supposed to be the party. I performance I will be parts in Don't look at my donation. When I get leave, you don't previous games about penalties. Penalty. And then namhlanje I nomaye was betrenda ku-TikTok ku-Facebook yonke indawo ngena kumaye uyatrenda so umdlalo wethu mayonnaise yamarinate phinde bathi hayi team iyadlala njani ingena-coach baba basithanile asina-coach so akho happy ngezicoaches zethu mna into ndibona i-Chiefs kudala sagcotha i-coach into esiyidingayo kwa ii-players zethu mazibe serious player and I pay more than almost 30,000. I think we are paying more than 30,000. Even if the match yako ngoyonke game yana namhlanje ngayinika abantu kuThief uthi kuyebedlala umculo babe connect ifoni zabantu because of so ehlobo kudlala ngale Chiefs ifama izawunyuka pha kwileague izawusosisehla after le international break namkhulu wadala la ifavorite Chiefs but ngoku senjonge silwele nje uba ngaphakathi kwe-MTN 8 not i-league awuyi ku-top 3 aku-top 2 sibele we-MTN 8 mawuhlale ku-top 8 but i-league yona masikhohlwe ngayo because if ungajonge i-point sizidrophe kwiteam ekufanele siwinile kuzo sizama uwina kwiteam engasapozanga uba siyawina because ngoku if imatch esijongene nazo ngoku zizaba nzima abona le match le yamazulu suppose siyithathele 3 points like mayonnaise uyamarinate but omakhelwane ama-Pirates hayi ngiyabona ikawusibazobadla basezantsi but if ungajonga la match ayizolo almost and umbokazi asosistrike umbokazi akakoni but ilakhi leya lanto izikhaba and kwathiwo kwathi makatheste because lamjida ufit usemandleni so abantu abanjengokeka nebefit uyakwazi ibhola yakhe akho inzima uyibamba hayi ke dabulela kakhulu so imessage sibabe sisho ukuthi kwifans zakho kuthini ami imessage endiyidlulisayo ukuba masazi uba ucoach wethu ngubani so masazi uba ucoach wethu ngubani siyamfumana ucoach kule season because asikwazi sithi isizini yaphela ngaphandle kwaba sinabo masikhangele omnye ucoach opitso so hayi ke ndiyabulela kakhulu karotman yam danke kakhulu ulale ngenxolo mankosi lakho asithemba ukuthi noko ndizawulungisa uMorris bangaphinde baphosa amapenalty hayi njalo hayi Morris andaze beya ubonile ngoku uBavume bethu uyangena salo stadium sathi bangavula awukwazi akaloko oko lamjide bedlala imatch yonke kwebona nosumdlalo bamtshintsha njani and the last one and lamjide uthathe World Cup uRwanda unqandele iRwanda bafuna umkhipha kanjani bayamosha hayi lo mdlalo hayi ngiyabonga ukho grand hayi ke sabulela kakhulu Rotman yam man all the best and uxole man Nkosi lami